Kinarigat ketingka umadayo tapno mang teged para iti pamilya pumanam kaiti nakaiya nakang adaga gapu ti ambisyon ngarong mang ay gapu ti kaada adayo alugar ket matutulungan ti pagilian tayo dalyar ket sumangpet papak nangeng ti ili dayta sakripisyong di magatadan sita ket banwan ti barua panawen agtamet kami ken ka iti kinaturet mo sadyay adayo alugar ingka maisangal tapno nagpalaygi iti panagbiag kaputi kaadam adayo alugar ket matutulungan ti pagilian tayo